Hello, is mise Pàdraig Moireasdan, tha mi a' fuireach ann an Griomasaigh. Tha mi air a bhith aig a h-uile Là nam Bàrdaichean Griomasaigh on a thòisich e, nuair a bha mise cho mòr seo. Agus tha e a' còrdadh rium gu mòr. Tha tòrr rudan ri dhèanamh air an latha, bidh mise a' dèanamh, bidh farpaisean beaga ann, bidh mi a' dèanamh cruthachadh nan cliabh, agus tha rèisichean geamaireachd ann, agus cuideachd aig deireadh an latha tha taghadh òran. An-uiridh agus a-bhon-uiridh bhuannaich mi na rèisichean geamaireachd agus seo an duais a fhuair mi an-uiridh. Air an oidhche tha cèilidh mòr ann, agus bidh tòrr daoine a' cluich agus bidh cèicichean math ann. Bha mi a-mach ann an Èisgear, tha buidheann beag a bhios a' dèanamh rudan a-mach an sin, agus bha buidheann beag, smaointinn, ann an 2003 ma dh'fhaodte, so sia bliadhna air ais, chaidh sinn a-mach, mi fhìn 's mo phàrantan, agus rinn daoine obair air an taigh-sgoile agus air an sgoil, agus rinn mi fhìn obair sa ghàrradh. 'S nuair a chaidh m' athair a-mach, chaidh e a-mach airson ceithir bliadhnaichean còmhla ris an teaghlach aige, thug e a-mach rhubarb a-mach, 's chuir iad e sa ghàrradh, 's nuair a dh'fhàg iad, thug iad rhubarb leotha, 's chuir iad e san taigh seo, 's an uair sin, nuair a chaidh sinn a-mach sia bliadhnaichean air ais, thug sinn beagan den rhubarb sin air ais dhan taigh, so tha e coma le dol eadar an dà àite.